أقلار نغال دا يذون نك ذا تسجلت أسن قذ ذا سن قذ وغال سخوتو نكيين المنفكا إوي ذي منقا لكابل دو سيرفيس إوا شود نبوي غاسن تلاكيين أفين إضغان إي أحمد ويحيى ولام باللي وسنكيين إجموث إجموث إجماس لايفا إجموث مشكور تفيث وطن نير إمون قارن ثيثا بول نار تزغن بول كريس كاردياك يتفيث إلا إتشارا نتيان إذا بوغاتو نجماس دي تريبينال دي ألجي دي الجزائر يغال سخام ميكش مسخام كان ميتبون سخام يغال يمول فولم ويحيى يسوثر دوكذاب ونتي إغانا غال الحبس وكنا دي واحد يزغن ثنطلت نجماس ولم يكن أشوف إدي ضغان ذلو هايم ذين يسوى منك مدن ذين إكزرعان إكزوزغن أطس فوال ذا بزطة نتمتين إيه هي الوكيل إذا سنتلي نبوي غساكين كذا ينفقون ويني ثوم ثانو ميريال تكال تتسلين كمال أمباري أزول فلاك أزول رشيد أزولين بينا نفوت أزول وكارد يقولان تكيسان أتاني نتي دي كمال أمباري محفوظ مساودان توم ثانو ميتولي متيد دش عن تكال تقولين تكيسان كتنير إيه محفوظ أزول فلاك أزول رشيد أزول كمال زلوكا قاعد يسلون يبان هذا الفرحة مقرانا ما دنتو الحكة دنقصة شراء كي كلام يسلون فين عندنا تسرثيت فين عندنا ديانت فين يضرون دي تمورث تنا تاني ميرث أكام أنا كان سيغيد سيسقسيين ند نفذو سي محفوظ محفوظ أسقسيني أسقسيني كيف يكنوي دي سيني دون مي أد نفذو سي محفوظ أسقسي مزوكي دي نفس قبيلية تاوي فانس دوذر فرانسيست ولم بلي تدينا فرانسيست سويت على لوتوريزاسيون كور دي احمد يحيى بور اسيستي على لونتيرمون دو سون فرير افوكا ديسيدي سويت ا اون كريز كاردياك الى سوسيتي توت اون بوليميك انديناسيون دون لي ريزو سوسيو كيل سون لي ليكتور فيت فو دو سيت ميز ان سين دونك كاكار محفوظ لا شور تامور لينيك افنشتاكي زيد رشيد تقصد تجين واحد مذيحيا لا دات با ديار فول دير سا في لونتون كي لي دون سيرفي كي كي دون سيستيم دايور لوي ميم يل في دو سي في بارتي دو سيستيم اني سي ضرانا سني دي الجنازه ني ماس سي سول كما تبقى ضاك يعني دو لوا سي اون فريمون سي اون هيمولياسيون است كي لا ميري تو با سا سي ان ستان غران ديبا فلان كي ثم غلينو سي سول كو ترى هذا فو تمورث Il cherche par tous les moyens d'discréditer le clan de Bouteflika. Parce que tout le monde a remarqué le système de Bouteflika. Il est en train de s'attaquer au clan de Bouteflika. Et les symboles. Bon, oui, c'est un symbole de Bouteflika, il faut le dire. Il y a un Sidi Saïd, un Mamarad de Mounouz, un Khaïd de Saoudi, un Guide de Koufaïla, un Kiyani. Tout le monde a remarqué, bon, il y a un Sidi Saïd. C'est sûr que pour moi, c'est un coup de théâtre et il sera le même d'Il Hukuna. Parce qu'ils veulent, encore accentuer le clan de Bouteflika. Parce que, voilà, il y a un problème de légitimité de Tebboune. Donc, ils ont exploité l'image à Guinou Yahya à fond. Parce que c'est pour l'humilier. Voilà, un peu théâtre. C'est sûr qu'ils vont encore l'humilier davantage. Mais qui est un peu parce que d'accord, il y a la Hadja, parce que tout le système qui est un peu comme ça, c'est un peu comme ça. Et Rachid, il nous a dit que c'est Tariq Feridi. Il n'est pas mahfouz, signé de Katlan, signé de Kafafat. Ça veut dire que le système du bien, le système du mal. C'est comme ça dans le système qui est un peu de flicka. القفايل الذين نسي شبحنوك تزيب ما ترى ماركيل سيدو لا لديان يعني مضاد نغال فلاس بلو لوان دي الديبا دونك سكي سي باسي افيك ويح سكي سي باسي افيك ويحيا يفو دي لا فيريتي سي كو لو سيستيم تورا يشاش ليجيتيميتي يشاش كون ابي دي بوك ايميسار اي لي بوك ايميسار بور المومون ويحيا ويحيا سي il représente le symbole il représente le système de Bouteflika en entier
D'ailleurs, il fait partie du système depuis des années, mais avec Bouteflika, il a pris des galons, il était là à chaque fois. D'ailleurs, je remarque les derniers temps, pour le cinquième mandat, il était actif. Bon, aussi, il n'y a pas que lui, hein, il n'y a pas que lui, il y a Amara Ben Younous, il y a Khalid Ben Saoudi, il y a Sidi Saïd, il y a le même Argumenard. Pour que Bouteflika ait le 5e mandat. Tout là, c'est ce que Chachin, il risque de se faire. Oui, il est. Il n'est pas de ma tubule ou de ma placée à fort bien. Là, c'est parce que c'est 22 euros, il est placé à fort bien. Il n'est ce sort de balis ou elle. Il est en train de se faire. Il est en train de se faire. Comment c'est la finalité? Ça, c'est une finalité, c'est terrible ce qu'il est en train de vivre. Voilà ce que je peux dire aussi à Rachid Agma. C'est une lecture politique. Voilà. تنميت كما المحفوظ انك باللي استنى تبون اسوين شو كنا دوك ناس مسخيه كان ان السيستم من بوتفليقه هادشي كيعتقد اسمي كثير هادشي كيخدم شاد لي ميكنوت بوم ديال اكسيف لا ديبوم ديال زيك لا بوتيك ديال بوم ديال باش كنا ديال سي ناينس دونك ا بريبري سا رابيل ميم شي ما سي ما الا يا القرار اي تشي شي تمولين فاش تا كاين كمال l'humiliation qui nous yahya bon qui est toi mais toi l'air c'est sur un plan parce que je pourrais dire sur un plan même sémiologique et politique parce que il fallait justement faire une lecture nizmerna en diawi ad nfahm da shitran qu'il simtiran a khatr yithmourthna ce qui est un peu paradoxal et absurde, c'est que même les cimetières, ils mourent non, c'est des scènes théâtrales politiques, c'est-à-dire à travers la scène du cimetière, on va comprendre les enjeux. D'ailleurs, même Frayas déjà, ils ont assisté à un enterrement. On a vu les clans à l'époque, là où on voyait réellement au fond les deux clans à l'époque, parce que c'était, je me rappelle pas qui était le reste, qui était la personnalité qui est décédée à l'époque, mais c'était le gendarme, le gendarme, c'est un général d'un gendarme. Un général, ok. Mais l'essentiel, Bustilla. Oui, Bustilla. Voilà. Ah, ok. Donc l'essentiel, la scène, c'était à l'époque là où il y a eu, soi-disant, Boone. Avec Haddad, etc., les conflits là avec les hommes d'affaires proches de Bouteflika et de Saïd Bouteflika, tout ça. Donc, aujourd'hui, c'est un peu une sorte de revanche. Parce que ce qu'il faut dire, c'est que même si ce sont des choses qu'on disait, Nadraka, Nkaras Bilakba, il est impossible de voter la présidence, là, on est en train de. C'est-à-dire, ce sont des faits qui sont en train d'être des réalités. C'est-à-dire, même si ce sont des choses de Tilofanilen, quelque part, sont qu'elles soient édictées, c'est-à-dire, c'est comme si c'était des lois de la mafia qui sont pas, on peut dire, connues de tout le monde. Mais ce sont des choses qui sont quelque part évidentes. Ouihia, c'est un KDS, d'Aqbaïlin Service, et Wout, Rabai Berdan, Premier ministre. Trimesse juste l'étage, je vais dire aussi président. Et ben malheureusement, c'est la ligne rouge. Parce qu'il y a une certaine époque aussi où il y a allé être président à la place de Zerouel. Mais il y avait un général qui est allé menacer le pouvoir, dire qu'il n'est pas question que Hiss soit président. D'ailleurs, c'est le témoignage de Mohamed Sifaoui. Donc, il a ses sources. Donc, ça veut tout dire. Donc, ça veut dire, si ton tékabilisme là, il est devenu, en quelque sorte, fait partie du système de fonctionnement. C'est-à-dire qu'il y a des interdits, en quelque sorte. Il y a des lignes rouges à ne pas dépasser. Donc, je pense que il y a aussi, donc, la symbolique, c'est un petit peu plus aussi, sur un plan symbolique, c'est-à-dire le langage de violence symbolique, il est plus fort que la violence en elle-même. Ça veut dire, cette image-là, transmet tout un message politique de violence. Il y a certains qui la voient comme il est adressé à toute la Kabylie, et d'autres disent non, moi je ne me sens pas
humilié étant donné Yahya en tant que KDS, Aqbayli Service, qu'il assume sa responsabilité. Mais d'autres, ils font la lecture que ça vise toute une région. Mais moi, je vois que, hein, je dois lire, c'est aussi un message parce que j'ai l'impression ces derniers temps, il y a une reconfiguration au niveau des clans du pouvoir. Il y a une sorte d'un réaménagement, d'ailleurs, il y a un remaniement ministériel. Pourquoi ? Parce que j'ai l'impression, c'est comme si, après la pseudo-élection de Tebboune, il a voulu, il va draguer la Kabylie, il y a eu le Kabylie dans le service, il y a eu l'industrie, etc. Il y a eu un conseiller même au niveau de la communication de la présidence, je m'a toute une panoplie de Kabyles de service, mais réellement, au fond, cette stratégie-là ne va pas amener la Kabylie dans leur gérant. Donc, c'est comme s'ils veulent revoir un petit peu maintenant reculer et essayer de satisfaire l'autre partie, les autres Algériens. Oui, ils ont développé justement l'anticabilisme. Oui, ils ont acheté depuis 62, même avant, l'anticabilisme. Ils sont mis dans un conditionnement. Donc, il fallait les satisfaire. Eh bien, il faut s'attaquer. Donc, il faut trouver des boucs émissaires. Eh bien, les bons boucs émissaires dans la situation actuelle, parce que la Kabylie, les ministres et le gouvernement, la Kabylie reste toujours rebelle, il rejette le système, il ne va pas adhérer à leur projet. Donc, ça devient problématique. Et donc, il faut qu'il essaie un petit peu d'essayer de satisfaire jouer en étant en dehors de la Kabylie parce que les manœuvres justement de Nkhal Bachat Adnazar Melih d'achit de gouverne justement de l'Qbaïl d'achit de l'Qbaïl d'achit de l'Qbaïl Amas Sour Oudabou Amas Sour Thamannim Turfa les islamistes Akar Rachin qui n'aime pas de venir la lecture de l'Qbaïl d'achit en Tams Warouth Fayna'anan pour moi le langage de violence symbolique et les luttes claniques et système basé sur la revanche. Mais en même temps, il y a des interdits, il y a des lignes rouges à ne pas dépasser. Et c'est clair et net aussi, pour terminer, le pouvoir, ce n'est pas une mission facile à conquérir. Si tu touches à des lignes rouges, tu risques d'être brûlé. Voilà. Donc, je me dis, ben oui, il y a. Il a voulu إحرق les lignes rouges, il va être إحرق. Voilà. Thalmiyat Kamal, Thalmiyat Dafisk Sinam Kitcham, Fusk Sinam Zoram Kitcham Hwod, Chakimat, Thalmiyat Al-Khbayel, justement, ok, Thalmiyat Al-Khbayel, Wissin, Thalmiyat Al-Khbayel, Thalmiyat Al-Khbayel, Kikir, donc, Thalmiyat Al-Khbayel, Kikir, Knissi, Sihwa, vous avez vu, Zayer, أز دخدمك لي بلون كسر قروية سما تاع عرف ثم تنسلم تنسلم في بوليتيك تسرثان ثم ذين تو هذا تذم ثا تذم ثا يصلا زين تشكون يتبلوكي لي بلون جينز دانفستيسمون لي زانفستيسمون تجات من الكوغ شنو تبان كان تموت القبائل تعشق انشتكي مازال ما تدينا فرنسيس وقلنا ثمن وكذا عطوا درنا مليح تقبيليت عطات شي تولي تدويل تاكيا اسكو لا كابيلي كونداني ا سوبير دو سوبير لي مانوف دو بوفوار ان بلاس سو تو لي بلان اسلاميزاسيون بوفريسمون دو لا بوبولاسيون بلوكون لانفستيسمون لارابيزاسيون دو ليكول اي ماشي ديوث لا لي اسم خاطر طاس طاس دا شو عندنا تشيني محفوظه فاش تاكيا فلا رشيد ديال تمسات ديال كابيلي سي ان سوجي تري تري سونسيبل يعني ميم تبون اسمي قال لي لو ما شفا مينيس نسمو ريف سي ديالي فيزيتي لا كابيلي باسكو لوي كونت الى فيو لي زيليكسيون لا كابيلي نا با فوتي سا فو دير سي اون بيست كونسيونس il faut pas sous-estimer parce que la prise de conscience en Kabylie politique elle est quand même je peux dire elle est très vraiment elle est à son niveau malgré qu'on a des petits ennuis comme ça de droite à gauche et tout mais le Kabylie, de toute façon, des chevrons. On oublie que la situation avec le pouvoir, c'est une situation compliquée. On l'a subi, d'ailleurs, maintenant, le marqueur de la Kabylie, Rachid. Tebboune, il était deux ans comme Wali à Tizi Ouzou. Ça veut dire que
Je rêve de visiter la Kabylie alors qu'il était là. Et déjà, il s'est adapté à Zibzou. Il la connaît peut-être mieux que moi, mieux que toi. Mais c'est sûr que nous, malheureusement, la Kabylie, elle a toujours subi depuis 1963, depuis l'indépendance. Et puis, c'est que c'est une région convoitée. Parce que la Kabylie, il faut dire à Rachid, pourquoi on ne veut pas la lâcher? Parce que même si on n'a pas de ressources, on n'a rien. Mais le Kounine, nous sommes c'est le premier fournisseur d'encadrement. Ça veut dire que c'est la Kabylie qui fournit les cadres. Et le gouvernement algérien, depuis son existence, il a été toujours encadré par les Kabyles. C'est des services ou bien des Kabyles qui travaillent dans les administrations. Il n'y a pas un service. Tous les ministères, l'enquête qui est à c'est le Kabyle qui fonctionne, qui fait son travail. Est-ce que bon, voilà un peu notre rapport en tant que Kabyle vis-à-vis du gouvernement. Et le gouvernement, ils ont le système, sans les Kabyles, le système ne fonctionnera pas. Parce que les autres régions, ils les ont arabisés, ils les ont islamisés. Ce n'est pas pour les réduire, mais c'est une réalité. Je ne me souviens pas, il y a une année, personne n'a eu son bac. Je ne me souviens plus. Mais c'est ça, donc ça veut dire qu'il y a aussi le Kabyle depuis les événements. Il a appris à vivre seul, ça veut dire avoir une certaine autonomie. Ils sont en train de... Bon, la plupart, la part de l'immigration, la plupart, ils ont fait le commerce d'une manière... Ils ont un petit peu les professions libérales. Le pourcentage avec le Kabyle, un pourcentage des gens qui travaillent, qui dépendent de l'État, tu vas trouver, je ne sais pas, 2-3%, pas plus que ça. Donc, ça veut dire qu'on s'est habitué à vivre cette... Je ne veux pas dire cette... Ce n'est pas une humiliation, au contraire. Je veux dire, on est quand même... On essaye de vivre dignement. C'est pour ça que tu as le problème. Dans une étape tout là, avec le mouvement citoyen, avec la révolution, le Kabyle, il est devenu incontestable dans les géopolitiques. Yuhal, si la Kabyle ne suit pas, si... Parce que le projet Ntebun, c'est la constitution. Parce que si la constitution, elle va être boycottée en Kabylie, et je sais qu'elle va être boycottée, ça c'est sûr, ça va être un échec. Ça veut dire, c'est pour ça que le système il est dans l'embarras. Il voulait isoler la Kabylie, mais il ne pourra pas l'isoler comme il faisait avant. Parce qu'avec les réseaux sociaux, et aussi on le voit sur le terrain, quand les jeunes Kabyles discutent avec les jeunes d'Oran, on leur dit que nous sommes plus éveillés, mais nous sommes conscients de ce qui se passe. Réveillez-vous. Ça, ils sont en train de vous manipuler. Le travail qu'il fait le système pour nous déstabiliser, demain, il vous touchera. C'est vous qui êtes dans la pauvreté, comme nous autres aussi. Voilà un peu. On subit, on a l'habitude en 2001 avec ce qui s'est passé avec la fermée La Roche, avec les 128 jeunes Igmouthin. On a subi et on subit jusqu'à aujourd'hui. Mais peu importe, la Kabylie, elle a sa prise de conscience. C'est sûr que le problème, il doit exister parce que les jeux politiques à Guy, ça ne nous arrange pas. Surtout que là, il y a les Kabyles qui réclament l'autonomie, et c'est les Kabyles qui réclament l'indépendance, c'est les Kabyles qui réclament la régionalisation, parce qu'on veut quand même avoir l'esprit autonome à Guy du gouvernement. Même le gouvernement, il a compris. C'est tout ça. Donc, voilà ce que je peux dire sur cette histoire-là de mettons le Kabyle, oui, il subit cette politique de marginalisation, malheureusement. Et nous, on est là à faire face du mieux qu'on peut. Tanmit Mahfouz, on a un peu sur Kamel, on va aller chez Dina Fenchtekin. Kina, tu vois, justement, le Fenidina Mahfouz, Fenanan, surtout la prise de conscience d'une région, à Khatar la Kabylie. Sa prise de conscience, c'est la synthèse de tout un processus de lutte historique. Donc, on a accumulé ces luttes-là, et c'est pour ça qu'aujourd'hui, la Kabylie, certes, il est immunisé par rapport à un certain nombre de combats, par rapport à un certain nombre d'acquis, mais
Mais ces derniers temps, il faut dire la vérité, Zmed Nfanbelli, l'Achillen est programmé contre la Kabylie pour qu'il va, pour qu'on va tuer le dernier rempart, on peut dire, d'un espace laïque qui défend l'universalité, qui défend des valeurs fondamentales pour la démocratie, etc. Donc Thoret, pourquoi la Kabylie? Il subit parce que justement la Kabylie est livrée à elle-même. Peut-être oui, parce que c'est aussi, on peut dire, ce qui a été développé, et d'ailleurs même scientifiquement, certaines recherches disaient que même le traumatisme et les transgénérationnels, intergénérationnels, ils se transmettent génération en génération. Ça veut dire même les souffrances, même les capacités de résistance, ce qu'a subi, je ne sais pas, de Massinissa, Jugurdat, Marrakeren de Louikni, Nouren, Iwakun, Idilsna, Adikim, il laisse Zigna. C'est-à-dire, donc, c'est comme si il y a quelque chose de génétique en nous qui a été développé, qui a été transmis de génération en génération, et c'est pour ça que nous avons encore cette culture de résistance pour pouvoir justement affronter ça. Mais il faut qu'on fasse attention à la résistance zi wahid toula, mais chiki qui va à travers les médias justement. D'ailleurs, les médias nilan stmazir wahsaben gitodan gimdanan zmi lhasbin. Donc c'est pour ça que ça dit Doura, il faut qu'il est vigilant réellement. Il voit qu'il n'y a pas justement la Kabylie, il y a le dernier rempart, il voit qu'il n'y a pas il voit qu'il n'y a pas. Donc justement, à travers la question de l'arabisation, de l'islamisation, de la du blocage même du projet sur le plan économique, مود نهذور رف غرباس مود نهذور رف أين عنن في الدمسا مود نهذور أين عنن في الفلوفان يشدن يتسرتيت سمتا دونك إلى لك بلي أسا تفاد ديمانيس on peut dire dans une situation أن يلقص la vigilance أن يتلقص il est une certaine concertation et c'est pour ça même dans le cadre de la révolution نيلن ثورا à mon avis تقولين كيني il a vers une conférence régionale au niveau de la Kabylie qui donne un exemple. Il y a une certaine prise de conscience, il y a des conditions. Il voit qu'un Izmir Lhal, il te fera une plateforme, il te fera une véritable charte qui va vraiment traduire la philosophie du mouvement, la philosophie de l'Algérie réellement mabrand, l'Algérie plurielle, il y a des gens, il y a des des principes ni yaliyoun malad sabran l'Algérie plurielle yal azairi disaou amchanis. Ça veut dire quoi? Il a qu'un roi vers justement la régionalisation, les autonomies régionales, le fédéralisme, les minas, l'essentialisme, la Kabylie, les autres régions selon la philosophie et l'esprit de la Soumane, mais chez qui ils sont ils ont organisé la révolution selon des spécificités culturelles et régionales, mais chez qui ils sont très nombreux, ce sont des facteurs qui motivent. Donc la motivation sur un plan individuel, sur un plan de développement personnel, sur un plan de développement de la région et autres, il a une vraie il se rend vers des espaces harmonieux, et il y a des partages de certaines valeurs. La Kabylie, ni Rdishaoui, ni Rdouid Hamra, yel tamnat, ni Bengelzaïr, yel yiwen, il y a quelque chose de spécifique. Rari, balakin, jishri. سومات كران مغليوين داشو في مناطين وساعتها في مغلين دونيت كيف دونك ثورا لا كابيلي انشتولا كيني باش نزمرين تقف في وين لان اي بروغرامي كونتر لا كابيلي الى قنا جوج باد انستركسيون ديتاي الى قنا غاد نروح ادننا فاين راني شركن يوكن جوست مورا كابيلي باتر بروتيجي اون اسيون ديالي فير بلوس دو بوفوار او نيفو دي ريجيون يوكن tout ce qui est programmé comme agression contre la Kabylie. Justement, dans le qui est protégé,
بروتيجي لا كابيلي تو راه كي تسقسي امكي نزمر لي سي سفكا كي نسعى كاتو غادي دوني كي كلانتو راه كي دابا يوغاد يستحي البوفوار يوغير يوغاد ايفولي يوغير امكي نزمر ان نحامي غا في موت القبايل مجال يا كاين اللي خدم كان ولا بويا كاين لما تبعت ديال فرانسيس كومون جوستومون بروتيجي لا كابيلي كونتر لي زاجيسمون دو سو بوفوار لا ان تيرم دو دارابيزاسيون ديسلاميزاسيون دابوفريسمون هذا غيرا هذا قبل الدوضه عندنا هذا دافوس كي كمال المحفوظه دينين هذا شو تسمى لي نسنا هذا شو تيغيت افوس كسي كي كان على شي دي سي سور كلا كابيلي كي ني اكتينا لي تابيتوي ا سبروتيجي سا دوت با d'aujourd'hui on a toujours l'esprit yagi de je vais pas dire de rebelle mais on est quand même on fait de la prévention. Malgré tout, je suis la capillité. C'est quoi son rôle? C'est sûr que par rapport aux les enjeux politiques, la capillité elle joue un rôle majeur. Pour la protéger, il faut qu'il y ait une prise de conscience. Je suis la prise de conscience. Mais il faut remarquer ces derniers temps, le mouvement citoyen, on est tous d'accord pour une Algérie plurielle, on est tous d'accord pour faire sauter le pouvoir à Guy, mais entre-temps, il y a des gens qui sont plus malins, ils pensent qu'ils sont plus malins que nous. Les gens, je vais citer tout de suite, les gens qui ont arraché Derkoulien avec les islamistes, qui finalement, c'est une organisation internationale affiliée jusqu'à les puissances étrangères, comme le Qatar et la Turquie. Ils ont essayé de pénétrer en Kabylie avec le mouvement citoyen. On est là pour... Et malheureusement, il y a beaucoup qui sont tombés dans ce piège-là. Ça, c'est un problème qu'il faut. Il faut que la société, il faut que les Kabylie prendre ce problème au sérieux. Mais dans le précédent débat, il est Amir Dezed et Mahatoub Lounès, le même combat. Ça, je ne suis pas d'accord. C'est une insulte à Mahatoub Lounès. Donc, le problème idéologique qui est déjà, il est en train de pénétrer en Kabylie. Mais il y a. C'est sûr que la Kabylie, c'est surtout le problème. Parce que le pouvoir, on le sait que le pouvoir, ça fait depuis l'indépendance, on est contre le pouvoir. Malgré qu'il a essayé d'avoir ses relais locaux qui sont des Kabyles de service. Il faut dire aussi le dernier temps, avec le Ralamed ou Yahya, le RND, c'est Khamen. Il faut dire Mazaram Dirant. La dernière élection, les locales, municipales, les APOI, les APC, les APOI, les grandes villes de la Kabylie sont tombées en main du RND, du FLN et du MPA. Les grandes villes, je vais citer l'Arvain, le FLN, Micheli, le MPA, Erzoug, je ne sais pas le métier, mais Bevgate est fait sur le FLN, Smith DBK aussi. Donc, ça veut dire la Kabylie, il y a les derniers temps, il y a Guy Mazaraman Kim, il y a le pouvoir, il a pris place en Kabylie. L'administration, il était vraiment, les élus du RCD, du FFS, ils ont reculé terriblement. Il y a un stade de droit à l'idéologie, le mouvement citoyen. Là, tu as remarqué, ces derniers temps, le mouvement citoyen, il est noyauté. Ça veut dire, avec Zietoto, à partir de Londres, à partir de France, ils sont en train de prendre les symboles de la Kabylie pour les pénétrer, soit dans la Toubloounès, le Kabyle, ça, c'est un problème. Pour moi, il faut se protéger déjà de ça, parce que le problème idéologique, mais là, le Kabyle, idéologiquement parlant, il est atteint. C'est sûr que nous, on va être plus vulnérables. Tout l'adhérente, la prise de conscience. Après, les élites qui Kabylie, quand même, je ne vais pas les citer un par un, mais ils sont impliqués, mais ils doivent s'impliquer davantage parce qu'il faut travailler pour la prévention, soit d'une manière contre le pouvoir, après les pouvoirs. Il est ça, ses relais, traditionnels de la Kabylie. Oui, c'est leur gagne-pain, et puis ils sont otages du système, et comme ça, voilà. Donc, c'est pas une question facile à dire, comment on va se protéger. C'est difficile. Aussi, dire,
القفايل خدمن سمسنتورا لي فيلاج باسكو سي لا كارت دي سي لي فيلاج il faut le résumer au village et le village ils sont en train de ce qu'on a l'autogestion les villages soit pour c'est pour améliorer leur cadre de vie soit l'électricité soit le gaz ça c'est une bonne conscience en plus de ça il y a une volonté aussi des parents Sarah Nara Wilson avec l'aide des étudiants qui sont là-bas ils assurent des cours c'est comme ça la Kabylie est en train de se protéger pour le point de vue politique il y a aussi Naïd Kamel Sigrina mais il faut penser comment que la région soit organisée parce que il faut y aller il faut être offensif mais non parce que c'est les divisions on n'a pas de division s'il y a des choses il y a des principes que le Kabyle il tient c'est les valeurs ancestrales ce qui est la laïcité la démocratie la liberté d'expression nous c'est vrai que la Kabylie elle est en avance par rapport aux autres régions il faut pas perdre cet acquis là l'islamisation de la Kabylie elle est en train de toucher certaines couches soit à travers les réseaux sociaux soit à travers les médias satellitaires avec TQ5 elle est en train de faire un travail remarquable pour contrer à ça donc c'est tout ça c'est lié au problème idéologique et le problème politique aussi et dirent tout le Kabyle il faut qu'il va travailler la prise de conscience pour en résumer la conférence c'est sûr que ça, un jour ou l'autre on doit se mettre à table pour discuter même soit pour trouver des solutions pour l'avenir de la Kabylie parce que jusqu'à présent on n'est pas encore on a avancé un peu avec le mouvement citoyen pour les prises de conscience mais malheureusement on est loin de l'objectif on est loin de peser dans l'échiquier politique en tant que force enfin, parce que on n'est pas encore organisé et j'espère qu'un jour on va trouver un moyen de s'organiser et de trouver aussi les outils pour peser dans l'échiquier politique avec la stratégie régionale qui se fait soit en Libye avec les problèmes libyens, avec le problème du Sahel et tout. En fait, c'est le système de régions qui vont se protéger contre soit des menaces étrangères, les menaces idéologiques. C'est ça, on est là-dessus. C'est un problème quand même. Il faut le dire. Mais je reste quand même optimiste parce que la Kabylie, c'est le Kabyle en lui-même et il a toujours cet esprit-là de rebelle, de se protéger, de secouer ses gemmes. C'est signifiant. Voilà, non, c'est pas comme ça que ça fonctionne. Et puis aussi, en Kabylie, ce qui est bien, il y a le débat. On peut débattre. C'est ça. Il y a le MAC, il y a le RPK, il y a les autres. Le RK, et tout le monde se permet de débattre sans arriver à s'insulter ni à se manquer de respect. Voilà ce que je peux dire, Rachid, pour la question de la prévention de notre région. Kamel. Rachid, je me dirais aussi que finalement, donc comment se protéger, je me dirais même comment immuniser. Parce que tout là, c'est vrai, la Kabylie, on peut dire, il est presque à la croisée des chemins, dans le sens aîné. Tout là, la Kabylie, à travers cette révolution en cours, parce qu'il n'a pas abouti, il doit tirer des enseignements bien clairs. Ou bien, le reste des régions de l'Algérie doit suivre. Ce qui a été on peut dire fait en Kabylie comme acquis tout ce qui est en relation avec la liberté de culte par exemple il y a un Tougdout il y a un Nizerfen ou Mdem à Tass la question identitaire à Khatr mais les réseaux sociaux il y a une aide de ah bravo oui, il y a une vieille fournette
ورفيدنا راه الدرابو ديال الديفيزيون سادير بور سوزون دوندر بلي فات مال ورفيدنا راه الدرابو نيمازيغان بور انا سا بو دير كوا سا بو دير مازال عاد في مناطق النظم يفاتي لا كابيلي مازال عاد نتمنى نسل ديسكور ندي وي قايد صلاح دير بوفوار بلي لو درابو امازيغ ديفيز وهذا العجائب سا بو دير سا بو دير مازال عاد le message que transmet la Kabylie, ça veut dire qu'il y a encore de la résistance en même temps. Justement, cet anticabilisme, cette résistance-là, c'est un discours qui est développé même avant l'indépendance. D'ailleurs, c'est pour ça qu'on a pu écarter pas mal de cadres de la Révolution. Et comment on a assassiné Abdel Ramda? Pourquoi il a été assassiné? Etc. Donc, il y a pas mal aussi d'autres cadres de ceux qui ont lutté pour l'Algérie algérienne, ils étaient aussi assassinés. Donc, je suis d'accord avec Tina Mahfoud aussi, l'avantage en Kabylie, c'est qu'il y a un débat. Mais il y a le débat sérieux. Mais le problème qui se pose, c'est que ces derniers temps, il n'y a pas vraiment ces espaces-là de débat. Le pouvoir est fermé le jeu. Il est en train de fermer le jeu. C'est-à-dire de plus en plus, avec les ailleurs, est fermé le jeu politique. Et pour moi, d'ailleurs, Ahmad, l'un de mes posts dans les réseaux sociaux, il y a une sorte d'un glissement de l'autoritarisme vers la dictature. C'est-à-dire, parce que la différence la plus importante qui réside entre l'autoritarisme et la dictature, c'est que dans l'autoritarisme, on accepte un pluralisme de façade, etc. Mais le pouvoir Touré actuellement, c'est comme si Touré, il va même c'est le multipartisme, il dit juste une partie, il n'a pas de toute l'aise, leur langage. Même si l'aise, c'est qu'il y a un peu de temps, il y a un peu de temps, il y a un révolutionnaire, il y a un peu de temps, Il y a aussi la question de, pour protéger la Kabylie, c'est la priorisation des priorités. Normalement, l'élite kabyle, qui est là, c'est vrai, il a fait le Zaïr, sous ma femme, mais il y a le Zaïr Algérie plurielle, démocratique et laïque et sociale, ça veut dire, pour moi, qui est là, d'abord, au niveau de l'élite kabyle, par exemple, la question de l'école. Asnani Blink, ni la question d'arabisation de l'école, il n'est pas question. L'arabisation de l'école a montré ses limites. Il y a des échecs. Et d'ailleurs, même le constat, même, où il y a un Boudiaf, ni dit clairement, quelqu'un qui représentait l'État algérien, il n'est de l'école sinistrée. Mais c'est Boudiaf, le révolutionnaire, qui tire les conclusions de l'école sinistrée. Il veut dire quoi? Ça veut dire l'école arabisée, il a échoué. Lorsqu'on échoue, on doit tourner la page. Donc, mais eux, non. Pourquoi? Parce que justement, l'arabisation de l'école rentre dans cette stratégie-là pour justement amener la Kabylie à réellement, au fond, justement, se soumettre à leur discours. Parce que, Midili, il est qui nettoie, tu as arabisé la Kabylie. Pourquoi? On veut séparer l'élite qui est principalement francophone de la base. Parce que nous pour faire vraiment une conférence dans un niveau, et ça a été un véritable discours, nous l'élite kabyle et les francophones. Pourquoi? Parce que la documentation, les ouvrages, ils existent en français, oui, qu'il y a des ouvrages de qualité. Mais oui, l'islamisation, justement. Donc, oui, un outil de communication. Là, une règle, ce qu'on appelle le schéma de Jacobson dans la communication, et la première règle, la communication, le message est d'hier,
يريون نهضر الواحد من يبسلن يسقلي اللونج لا بريمير كونديسيون سي لونغاج كومون دونك ملي تكست لونغاج كومون يون تدير ميدي ان تكست اول ادرار كيوت ثلاث نزمري نسيتهم سافي دير وين سافي دير وين تهضر وين يبسلن جامع تفهم دونك لا رابيزاس اي لا بور فيناليتي دو كوبي ليليد فرونكوفون كي principalement kabyle de la base. Ça veut dire, lorsque tu vas réviser, tu réviser l'école, ça veut dire que tu veux former les futurs handicapés dans la communication, dans le futur. Donc, à mon avis, la priorité des priorités, c'est la question de l'arabisation de l'école. Les parents d'élèves, selon la Déclaration universelle des droits de l'homme de 1948, stipule clairement que les parents d'élèves ont le droit de choisir le système éducatif à leur enfant. Donc, à mon avis, ça, c'est de l'urgence, à mon avis, aujourd'hui, pour justement protéger la Kabylie de ces menaces, de cette destruction-là, bien programmée, ça soit par l'islamisation, ça soit par l'arabisation de l'école, ou ça soit par son appauvrissement, bloquant les projets économiques. Donc, tout ça, à mon avis, il fallait que l'élite prenne ses responsabilités historiquement pour que la Kabylie de demain soit la Kabylie rêvée par Abben, rêvée par Moul Mamri, rêvée par Matoub, rêvée par Djaoud, rêvée par Boussoubsi et rêvée par toute l'élite qui ont montré qu'elles sont éclairées et qu'elles ont une vision lointaine de l'Algérie et de la Kabylie spécifiquement. Donc je pense, pour se protéger, l'élite kabyle doit prendre ses responsabilités afin de montrer et sortir du populisme et dire des vérités parce que sinon la Kabylie de demain malheureusement va être détruite parce que moi personnellement ça me fait de la peine. Il a déjà une bonne drôle. Un qui donne les mafotes à base déjà un écrivain Matou et Amer Dezeb même combat. Franchement, c'est un signe alarmant. C'est un signe alarmant que la Kabylie, il a besoin vraiment d'un véritable message et vraiment, je pourrais dire, la Kabylie, il a besoin d'être bousculé quelque part. On doit dire, on doit alerter et la responsabilité incombe à tous les acteurs politiques et associatifs, principalement de la Kabylie, qui doivent agir pour se protéger parce que sinon ils sont complices de désastre et de la destruction de la Kabylie et détruire le dernier rempart en Afrique du Nord qui résiste, qui est francophone, qui est laïque, qui est démocrate et c'est ça la base justement pour se protéger. Donc je pense qu'il fallait toucher à l'essentiel qui est la pensée, qui est la construction du discours, qui est la prise de conscience sur un plan philosophique, sur un plan intellectuel. On a besoin de protéger notre jeunesse parce que le véritable danger, il est dans la jeunesse. Cette jeunesse-là qui est pris de justice, il veut savoir, mais s'il y a un vide, s'il y a les acteurs, ils ont failli à leur mission, et ils ont déserté le terrain, et bien malheureusement, la Kabylie est en danger. Tenmi Takamal, tu dois مكازعمل دي كونفينمون كي الكوفيد نولا بلي حتى تموت القبائل وغال ان كان في تكلي وني ديال الجمعه نشكي مدينه سكساين اشكون سكساين ذاك هذا بويا كي راه في بضا البغي الناس عندها غيزمر يبغى دي كونفيني كان لا ريفوليسيون كان اللي تموت القبائل اللي واشو كاتو كما ظن يظن تبع النار وكذا سكسيو محفوظة شادة غفلاس بون سي سور ترى الكوفيد كي يسيز ديال البوفوار كي سي ان كادو انيسبيري فو دي لا فيريتي ايزون اكسبلواتي ا فون اي بوي دايور دي Il n'est pas toutes les wilayas, ça veut dire ils ont quelques wilayas, le Bantizouzou, elle fait partie. Oui, tu peux avoir cette lecture-là comme quoi ils veulent juste garder le mouvement en Kabylie. C'est une quand même, c'est pas facile de voir comme ça parce que le mouvement citoyen guerre,
Bon, il a touché le centre, il a touché surtout Alger, il a touché un peu toutes les régions du pays. Je pense que quand tu fais, admettons, une action pendant un an, je ne pense pas qu'elle soit vaine. C'est sûr que le pouvoir, il voulait faire de la Kabylie, ce qu'on appelle, l'isoler politiquement aussi, de faire d'elle une région, soi-disant, qui n'est pas... qui est juste celle qui se révolte, et puis les autres, ils ne veulent pas le bien pour le pays. Ils veulent faire d'elle, admettons, une région isolée. Mais avec les réseaux sociaux, avec tout ce qui se passe en ce moment, je ne pense pas que ce plan-là il va durer. Parce que depuis le début de la révolution, le pouvoir, il a utilisé toutes les stratégies pour échouer la révolution. Il peut de drapeau amazigh, il peut de l'histoire de la langue, il peut de l'histoire de l'Okvayel, il peut de l'histoire de Smith, comment dirais-je. En tout cas, il y a eu beaucoup de. Il y a la femme aussi, et les islamistes. Il a utilisé toutes les stratégies. C'est une stratégie parmi d'autres. Mais est-ce qu'elle va réussir? Non, parce qu'il faut de nouveau à la machine. Le pouvoir, qu'est-ce qu'il cherche en ce moment? Il cherche une légitimité, Tebboune. Mais Tebboune, il sait que il est dans un siège éjectable parce qu'il n'a pas, il n'est pas populaire, il est placé par les militaires. Ça veut dire c'est une organisation politique qui ne va pas tenir longtemps parce qu'il n'est pas soutenu. Voilà. Et puis aussi, soutenir le pouvoir, soutenir les organisations politiques, soit les organisations satellitaires, soit les intellectuels, soit les médias. Mais ces derniers temps, ma femme remarque, le pouvoir est isolé. Même il y a pas d'intellectuels qui soutiennent le pouvoir en Smith, en Tebboune. Il est isolé. La question, oui, la Kabylie, oui, ça fait partie, c'est une stratégie depuis longtemps. Ils veulent juste mettre le Kabyle comme quoi une personne, ça veut dire la région qui fait juste, admettons, il y a juste cette région-là qui va sortir, et puis cette région. C'est un moyen de diviser la révolution. Et moi, je ne veux pas de cet œil-là. C'est sûr que la Kabylie, point de vue géographique aussi, elle est capable de faire ses révolutions. Parce que les villageois de Sorbonne, c'est pas comme Alger, enfin, des quartiers populaires, tu peux pas. Mais maintenant, remarquer le pouvoir ces derniers temps, il a fait ce qu'on appelle, il a attaqué tous les porte-parole, tous les gens qui sont susceptibles d'alimenter le mouvement citoyen. La doctoresse Ni aussi, c'est un exemple pour tous les gens qui sont aujourd'hui qui sont des porte-parole bien du mouvement citoyen, qui sont maintenant des voix importantes. Ils sont en train de tétaniser. Et puis la Kabylie, bon, on va voir dans les prochaines semaines, parce qu'il y a un pouvoir légitime. C'est quoi un pouvoir légitime? Ça veut dire il va être autoritaire, il va prendre des mauvaises décisions, le problème, en avançant dans le temps, le problème, il va encore être, admettons, il va être compliqué et complexe pour le pouvoir. C'est ça, en tout cas, mon point de vue. Donc, mais je reste quand même optimiste. Moi, je reste optimiste. Voilà, Rachid. Merci, Mahfouz. Merci, Thierry Fakir. Je suis Mourline Kamel. Je suis un peu différent, pas optimiste, Mourline Mahfouz. À Khatar, j'ai des inquiétudes, c'est-à-dire pour l'issue de la révolution. C'est-à-dire, à Khatar, moi je pars d'un principe que la Kabylie, il a développé une certaine culture de lutte, qu'on le veuille ou non, il est différent des autres régions.
Oui, c'est vrai, les autres régions, ils ont montré dès le départ depuis fin de février une certaine prise de conscience, ils ont adhéré sur un niveau national. Mais il ne faut pas qu'on oublie que le 22 février, s'il y a réussite, c'est parce que les militaires, c'est parce que Wikileaks va justement trouver le moyen de cette révolution, de ces manifestations, pour qu'ils règlent leur compte. D'ailleurs, c'est pour ça qu'il y a eu, c'est comme si la révolution était protégée. Protégée par qui? Pourquoi? Donc, ils ont atteint leur objectif. Et lorsqu'ils ont atteint leur objectif, maintenant, c'est une autre version. Pourquoi? Parce qu'actuellement, le pouvoir, même s'il est illégitime, mais le pouvoir, ça ne l'intéresse pas la légitimité au niveau intérieur. Ce qui l'intéresse, c'est la reconnaissance à l'extérieur. Tout ce qu'il fait, tout ce qui est comme texte, comme démarche qui est fait à l'échelle nationale, qui peut paraître comme quelque chose de démocratique, d'ouverture, non, c'est juste dans les textes pour l'opinion internationale, pour que l'Algérie, soi-disant, devienne un pays fréquentable. Un pays fréquentable. Il cherche des textes. Il cherche une pseudo-démocratie. Il n'y aura pas de démocratie avec ce régime-là, avec ce système. Donc, par rapport aux autres régions, pourquoi actuellement les manifestations sont cernées au niveau de la Kabylie? Je donne mon point de vue, mais je ne serai pas catégorique. C'est ma lecture, c'est mon hypothèse. Mon hypothèse, c'est quoi? Le pouvoir, qu'est-ce qui l'intéresse? C'est que, d'abord, il a peur de la reprise de la révolution. Ça, c'est tout le monde qui s'adresse, c'est facile à déduire. La question qui se pose, pourquoi il arrête ces acteurs-là? Pourquoi il cible? Parce que justement, ça rentre dans la stratégie de la nature du régime. C'est-à-dire, il ne va pas arrêter tout le monde, mais il arrête des personnes bien ciblées qui représentent différents courants. Il cible, il voit. Et ce sont des boucs émissaires, comme Amchid Nir Dvelli, et Tourgue le début. Le gouvernement, il est formé pour satisfaire la Kabylie. Tout reste un autre enjeu, tout reste. Tout reste, ce qui leur intéresse, c'est quoi? C'est de dissuader les autres régions par rapport à la révolution pour qu'ils ne reprennent pas. Et d'autre côté, Zrambli, si la révolution se limite juste à la Kabylie, il va être avorté. Parce que si la Kabylie va continuer à sortir seule, ça veut dire le pouvoir, c'est clair et net, il va la gérer comme il a géré, comme il a géré les manifestations de 2001, le printemps noir. Il va toujours continuer à dire que la révolution, c'est la Kabylie seulement, etc. Donc, le pouvoir, il est en train de vouloir cloîtrer, on peut dire, la révolution au niveau de la Kabylie. Et les autres régions, parce que s'il y a eu un certain moment de la répression au niveau de la Kabylie, c'est un message transmis aux autres régions. Parce que si la révolution va se limiter au niveau de la Kabylie, le pouvoir ne l'inquiète pas. Ça ne l'a jamais inquiété parce qu'il est capable de ramener toutes ses forces de répression au niveau de la Kabylie. Il peut la cerner, il peut la gérer, il peut la dominer. Ce qui fait peur au pouvoir, c'est justement qu'il y ait une révolution qui va reprendre à l'échelle nationale. Mais à l'échelle nationale, moi, je suis sceptique. Même si c'est vrai, dans les conditions actuelles, c'est la pandémie, c'est un certain nombre de... Mais si, avec la rupture, imaginez que ce prétexte de la pandémie va continuer 6 mois, je ne sais pas. Et est-ce que vraiment les autres régions, ils ont acquis une expérience suffisante pour qu'ils puissent reprendre la révolution? Parce que eux, les autres régions, qu'est-ce qu'il y a? Il y a seulement une certaine élite qui a commencé à prendre conscience, qui ont un discours, qui commence à comprendre quel est le projet de société et quel est le cri de la Kabylie depuis 62. C'est maintenant qu'ils commencent à comprendre, ah, finalement, c'est vrai, la Kabylie, ils voulaient du bien pour toute l'Algérie. Mais malheureusement, en une année, on ne peut pas remplacer le combat d'une soixantaine d'années de lutte de la Kabylie. Donc, il y a un déséquilibre entre les moyens de lutte qui existent au niveau de la Kabylie et au niveau des autres régions. J'aimerais bien que les autres régions reprennent le flambeau, continuent la révolution pour faire aboutir la révolution. Parce que même la Kabylie, est-ce qu'elle aura un avenir
dans un État autoritaire et dictatorial? J'en pense pas. Donc, nous, la Kabylie, nous avons intérêt à ce que les autres régions reprennent la révolution pour faire aboutir le projet pour l'Algérie. Et après, on pourrait justement faire réussir les autonomies régionales, donner plus de pouvoir aux différentes régions. C'est possible. Et justement, il faut qu'aussi les autres régions comprennent que le fait de lutter, de revendiquer les pouvoirs au niveau de région, et après on trouve des discours populistes, ah, ils veulent diviser le pays. Mais la division du pays, ce n'est pas une question de division, c'est une question de trouver un système politique qui va être efficace et qui travaille l'intérêt de toute l'Algérie. Donc, l'élite des autres régions doivent se réveiller et doivent prendre conscience que la Kabylie, et il ne peut pas accepter de continuer cette politique au niveau national d'arabiser le système éducatif. Il sera de faire une la Kabylie ou le Zmeri Kabul, l'arabisation de l'école. Tout le monde Bram, le Zahir Idouizet, tout le monde Bram, le Zahir, justement, il ne va pas être divisé. Il faut qu'il accepte que la Kabylie, il a une vision qui est partie des autres régions. À Wilik Nibrandoula, plus de Coran, plus d'arabisation dans leur région, la Kabylie ne va pas s'opposer. Mais pour imposer un système éducatif, M. Kidina, justement, m'a dit, de l'une de ces interventions, ben, qu'il y a un système éducatif, mais qui ne va pas me l'imposer, Kini, les autres régions vont imposer une vision du monde à la Kabylie. Donc la Kabylie n'a pas à imposer aux autres régions et les autres régions et n'ont pas à dicter leur vision, leur idéologie à la Kabylie. Gueliwen, il y a un peu de temps, il se doit, s'il le fait, il y a un peu de temps. C'est comme ça que je vois quelle est la solution. Mais le pouvoir risque, j'ai dit risque, je vais parler au doute, risque de réussir dans sa stratégie, désoler la Kabylie de circonscrire la révolution jusqu'à Nitmat al-Qbayel et les autres régions. Il risque que le pouvoir va manœuvrer d'ici là, 5-6 mois, etc. Il va continuer à manœuvrer pour isoler la Kabylie. Akhar Rachid, Ferret, aussi. أو يفهمنا الزغة تمرين محفوظ بعد تمرين كمال غف لي كابيل دو سيرفيس أكذا استراتيجية نوجد يغران يغن قبيل إلى قد الحون في الله سوى كنيو وضغو يغير سنة كي يلفكت أكني استخدام دي كالديات أكنيو أغزدت وتلينا دوت كالديات كابيل ذا شو إلى استراتيجية إلى قد الحون نوجد يغران يغن قبيليا كي صغي أن جو تنتي بار devenir des Ouyahia et Ali Haddad et Amar Ben Younous et autres. La chute est en fait, c'est sûr qu'il y a des leçons. Il y a des leçons à retenir. Il y a les humiliations qu'ils sont en train de subir, que ce soit Ouyahia, Amar Ben Younous, Khaled Ali Saoudi. Et surtout, ils ont affiché leur capacité à abandonner Amar Ben Younous et tout. Chahinir, c'est sûr que il y a des belles leçons. C'est sûr que celui qui est à l'avenir, qui est tenté d'être par le pouvoir, d'être, ils vont être prudents. C'est sûr, mais l'intérêt d'un Kini, j'essaie ça de ramener ça bien avant l'histoire de la KDS. Le Kini, c'est le Kini. Qasdi Merbah, c'était une secte de l'ASM pendant des années. Il était vraiment l'homme fort de la sécurité militaire, Al-Qfaili, Zayani. Et il ne faut pas dire qu'il a fait du bien pour nous, les Kabyles, au contraire. Est-ce qu'il nous a protégés? Je ne pense pas. En 80, la sécurité militaire, elle a humilié les Kabyles à Tizi Ouzou. Dirant, Akdinir, Dirant, Wagidla, allez. L'histoire la guide de Smith dirant l'arabisation. Mouloud Qasmé, il a fait quand même, c'est lui qui a travaillé la question de l'arabisation, plus que les Arabes peut-être. Donc ça veut dire,
il faut faire une autocritique. C'est sûr que ces gens-là, ils sont tombés dans le qu'on appelle dans l'histoire, dans la poubelle d'histoire. Ça veut dire quand on parle d'eux, on parle des choses mauvaises d'eux. Il n'y a pas quelqu'un qui va parler des choses de bien. Tu prends ce qui est arrivé. D'ailleurs, ouais, peut-être, je pense que j'ai travaillé un petit peu donc là, 2 mois. Bon, je n'ai pas réussi à avoir le pouls des gens qui sont là-bas. Et selon moi, ils ont quand même... Il a donné une mauvaise image. Bon, il y a ni un là, ni un là, mais quand même, chacun a des dossiers. Les gens vont dire, toute la famille a des frères et tout. Ils vivent des moments difficiles alors qu'ils ont un cachouche, tu vois. Et donc c'est un phénomène sociologique. Avec Kamel Adis, je suis allé voir comment ça fonctionne. Où ils sont sortis. Et ça veut dire oui, la situation a fait que tu es dans le pouvoir, soit tu as pris un poste de travail parce que tu es cadre. Mais c'est vrai qu'il y a un Saïd Kamel, il avait des ambitions présidentielles, puis le pouvoir est fracassé, le système, et puis ils l'ont brisé. Voilà. Et puis voilà. Donc, le Kabyle de service, voilà ce que je peux dire à Rachid Flev, les Kabyles. اللي دي كاديسي ديك الى قيون ادخدم زعما دنيغ il va prioriser un petit peu la question même du sens de la vie معنى دي يون ادونيتيس faut prioriser les choses à mon avis pour arriver يون مش يون ادي عيش ادياس يوث منات اذا راه منات ني ام ولا في لوفا وش كينا تروحك كونتر مولاني كونتر وذاك ناني سيتو سيت سميس دونك تو لير بلي الى قيون جوستمون تري لا كونكلوزيون ك سو ني با امبورطون سون استوار مي سي امبورطون دانسكري سون استوار دون ليستوار سي تا دي سكي تا امبورطون سي لا غروند استوار مي لو سي كتو ريي ولي مزرو بعدو بكش مزرو مولود ما عمريكش مزرو تارجوت مزرو اي واش خاطر وي داكني ماشي موثن فوع بطنسن ماشي موثن يوكنا دخذ عن ثوئل سنسن تغربنسن إلزون ريزيستي أوتان إلزون سيرفيفر أوتان أخطر ويدك نيلان كفان دوني ثنسن يوكن أددجن يوم زروي ثلوفان يشدن بور لانتري دو لا كوليكتيفيتي l'intérêt de la Kabylie, l'intérêt de Mtmezra Soumata, mais les Sigiouna Chididja comme travaux, comme espoir, Mouloud Ma'amri, des Sigiouna Kenyuv Lioun, c'est comme si il nous a donné la clé. On ne va pas être trahi par nos ambitions personnelles. C'est-à-dire que quelque chose de l'idée, c'est إلا قبيل أدميزن قبل أدنيزن أدميزن فين عنن لكابيلي أون برمير ليو الزاير دو مانيير جينيرال ثمزغا سمثا إوا كانت تلحق الدورت في العمري خاطر مالاش كي الدور تربح تشكيني دريمن كيف تونريشير ومو إذا كنت تلقن تفير كان دريمن ونك قال كاين شي حاجه تاع كومبليس باسكو جي بير دو تيل شوز بارابور ا سيزون بيسيون بيرسونيل اي با تو فا اتر كونداني بار ليستوار
Et l'histoire, ce sont des faits implacables. Ticu, Mzuroul et Kourouk Ruiz. Il tranche et il est catégorique. Donc, il a dit Azka, l'histoire va nous condamner. Parce qu'on va tous être interpellés. Qu'est-ce que nous avons fait à un moment ou à un autre pendant notre phase de vie? Par exemple, c'est Guiwen, TQ5, même projet, il est l'intérêt de Dr. Télézré Nedam, il a été mis en place de la mécanisme, Mais oui, il est en train de faire un capil de service, c'est le mot. Ça veut dire pour moi, un capil de service, c'est quelqu'un qui propose ce service pour qu'il soit dominé, parce que tu es à la mécanisme, il est à la mécanisme. Il est à la tête d'un organisme d'arabisation. C'est la folie. Il est chef du gouvernement et quelqu'un qui applique l'arabisation. Et d'ailleurs, justement, qui était dans ma famille, Matou Birnet, la question de l'arabisation 98. Il a été assassiné juste après parce que c'était prévu pour l'application 5 juillet 98. Matou a été assassiné à quelques jours avant. Donc, vraiment, c'est-à-dire, cette question de KDS, le travail des clients de service, c'est vraiment, il faut tirer des leçons, que chacun de nous tire des leçons. C'est-à-dire des leçons dans le sens où on doit faire attention à notre engagement et de penser plus à l'intérêt général que des ouvriers ou de ses ambitions personnelles. Il pourrait être le cas d'un ministre. Il y a un bon, je ne vais pas citer son nom, il est dans le ministre d'Ante Kadez Al-Amra, avec une certaine arrogance, mais il va se casser la gueule. C'est une question de temps, il va être éjecté. Et bien, malheureusement, il va être vu comme un traître. Est-ce une réalité? Parce que tu as trahi tes principes et tu veux soutenir un pouvoir. Qui veut anéantir, c'est-à-dire, je parle sur un plan idéologique et autre, la Kabylie. On ne veut pas que la Kabylie s'épanouisse. On veut qu'il soit islamisé, arabisé, pour tuer le Kabyle, pour tuer l'Amazigh. Parce que lorsqu'on dit tuer, dans le sens où on veut l'exterminer sur un plan culturel et civilisationnel. Donc on doit, justement, l'élite Kabyle doit se protéger pour lutter. Pour que justement il y aura l'instauration véritable de la démocratie, parce que s'il y a la dictature, malheureusement, la Kabylie ne sera pas épargnée de cette dictature-là. Parce que s'il y a l'instauration de la dictature, ce n'est pas seulement pour le reste des régions, mais malheureusement, même la Kabylie va subir, parce que le pouvoir aura toute la force pour ramener ces forces de répression en Kabylie. Juste un dernier mot, les deux questions principales. Qui me reste à dire comment justement protéger la Kabylie. D'abord, il faut multiplier les cercles de débat, comme les cafés littéraires qui existent, c'est très important pour continuer justement à débattre et à immuniser la jeunesse, surtout Kabyle. Il faut ramener les jeunes à participer dans le débat parce qu'ils sont exposés à d'autres qui sont contre l'intérêt de la Kabylie parce que la Kabylie, c'est le seul espace qui reste en Afrique du Nord, qui encore, plus ou moins francophone encore, qui est laïque, qui défend des valeurs, on peut dire, universelles. Et si la Kabylie cède, c'est toute l'Afrique du Nord qui va tomber entre les mains des obscurantistes et populistes. Donc la mission, la responsabilité historique de la Kabylie est énorme. Donc l'élite kabyle est interpellée pour que la Kabylie reste le bastion qui va fausser tous leurs calculs. Donc, la responsabilité de l'élite kabyle est énorme et l'histoire serait implacable par rapport à leur mission parce que je ne condamne pas un jeune qui est manipulé, je condamne l'élite qui connaît la vérité mais n'a rien fait pour protéger ce jeune-là parce qu'il serait une victime demain. Il risque que cette victime-là va se transformer justement comme étant un adversaire contre l'élite kabyle qui n'a pas fait son travail. C'est comme si tu as sauvé ce jeune-là, tu vas le trouver comme allié, tu n'as rien fait,
et bien ce jeune-là, ce jeune va se transformer en bouc émissaire, en quelqu'un qui va combattre. Donc, ou bien vous allez aider les jeunes à les encadrer pour que la Kabylie soit justement protégée, ou bien vous allez laisser d'autres, des ennemis de la Kabylie, principalement les islamistes, les arabo-islamistes, bien sûr avec la complicité bien sûr du pouvoir, pour détruire le dernier bastion de la démocratie, de la laïcité, de la francophonie, parce que nous avons la langue française. C'est un butin de guerre. Ils mettent un schadim parce que c'est avec la langue française qu'on a pris conscience de notre identité. C'est avec la langue française qu'on combat nos ennemis. Parce que toute l'aïtnorme, Faraf, Tawindain, des ouvrages d'endoctrinement et d'une autre idéologie qui n'a rien à voir avec l'idéologie soumettre. Donc, هكاش وش مريت دينير فين عنان فلوث نيلان ده شو ودي خدم ليلي كابيل ده شو ود المساج نود كرنا نقول نقبلي نود ده ديميز قبل الدين جزء ده روحه أديك شم قذابون قذابو مسبطلي نكثن يوكن ثلاث نغ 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 يدرس نغ تعرما نشود نيت مزغة يوكن تسعو تسعو أمكانيس الجزائر نغ وانا فريق دينا ليش تقول تك تو أنا محفوظ مشان دينار رشيد دينار أول دينا كمال سن education ça veut dire il faut créer des liens avec la jeunesse il a qu'à s'inspirer il a qu'à nous dire ici on doit les écouter ils doivent nous entendre. Il faut qu'on crée un canal de communication très sérieux parce que mais la Kabylie, c'est la jeunesse. Donc, on doit quand même discuter avec eux parce que mais il y a une rupture entre nous avec ce qu'on appelle une rupture de génération. S'il n'y a pas de lien de communication solide, c'est sûr que nous, on va perdre la Kabylie. Donc, dès que je vais dîner à Rachid, un environnement favorable et que la jeunesse ne soit pas récupérée par des courants qui sont étrangers à la Kabylie. Donc, la Kabylie frayette sur son identité parce que là où il va changer l'identité de la Kabylie. Parce que la Kabylie, il est clair, il est d'essence démocratique, il est laïque, il est républicain, il défend les valeurs universelles. Donc, l'Enwayut va changer l'identité de la Kabylie. Et d'ailleurs, comme on a constaté tous, ils arabisent même la robe kabyle. C'est très important, les gens ne vont pas faire attention. C'est un message politique. Ça veut dire que la Kabylie, que la culture kabyle, et on a trouvé une astuce pour l'islamiser, parce qu'il ne peut pas l'islamiser autrement, et bien, à travers tout ça, même des symboles de la culture amazigh et kabyle particulièrement, il y a justement à des générations et des générations, nous avons à la vision du monde de la Kabylie. Donc, il y a une sensibilité, il y a une sensibilité, justement il y a le rôle de l'idiot utile, attention, c'est un virage très dangereux. On a une responsabilité. Donc, c'est pour ça que justement,
le message adressé au cadres d'arat le قبائل service بلي دونيت ماشي ديدريمن دونيت ماشي ماشي دو بروندر لو pouvoir mais amzrou qui doit être fini l'an ibna filoufan l'an khdment agdoud à long terme, c'est-à-dire sur un plan de l'histoire longue et non pas la courte histoire ni s'occuper de s'enrichir individuellement sur un plan échanger d'unités sur un plan individuel et échouer de l'intérêt collectif. Donc c'est pour ça que justement il y a trois grandes histoires. L'histoire en tant que fait réel tout en majuscule histoire, et là l'histoire des historiens commence par lettre majuscule H, il reste en minuscule. Là l'histoire, la petite histoire, justement dans la grande histoire, l'histoire des historiens ou dans la grande histoire, il a qui un adili un idiot utile ama au service des islamistes ni au service du pouvoir. Il veut adili wahidou gdoud wahid chabis يمكن تدل الددو أتتقط الاستوار نفقا لبليه ولا رشيد أولي ننجرو إلسا درس بلس أليلت كي يأي رسponsabilité historique. On doit protéger notre jeunesse des différentes agressions, des différentes manipulations. ويد on va investir dans le savoir. ويد أينيت مجان c'est très important أيني خدمة لكافي littéraire parce que c'est une manière de faire prendre conscience aux jeunes de la nécessité d'acquérir du savoir parce qu'on dit le vrai pouvoir c'est le savoir mais la rachite musnit la nouyadif fess nti imzianam zmrit taqfan ayn lan imugd iwakn ad saglin thamur lqbay ak rachid awali nagal tanmiya takmal tanmiya dawal swazalis ak kan dina kamal tirer yigzayanen na les intellectuels, on a qui cherche les manazmes et où ils jettent l'aglam, l'élite, d'accord, rocket, accompagne données, je crois données qui est de l'âge, je crois d'origine, ism, évnadem, maïmeth, des, d'un idija et d'un ilan, mais qui d'un isa, isa. أكيد ولام ذي ذويل تكير أكيد محفوظ أكيد كمال لتصني اسمه وليد نودير أثناء توران زاكو شو أدك إدوغان أما أمارة بن يونس أم سلال أم ويحيا أم علي حداد أم قلدم سعودي ويا ضيق نظن إكس خدمن إكت إقافسن فوزال إن تنتجا إسن تجان الجدود نسن إوك نظرهن أذن زن سولاش ومزغيك ثقير نسن في قدك يوك تيمسيرين إوكن تسو ثاني دي سدون أغزلات وهم صغيرة الدنيا وكنا ضحن أخذ من تقبل ثنسن ثمو ثنسن ثم زيغ ثنسن سومتا إسيا سينيغ كمل تكنيضا نكذ محفوظ تنمي ثنوان إسيا نمليل ذويل يعني دون تسجيل تأسن قوضة ونديني قيمات ذي ثالويت